rhan 2 ar yr SSN. Felly byddwn ni'n parhau gyda'r taith myrddin a'r Pokémon Coch fersiwn Cymraeg. Rhaid fi cofio nawr efer o'r dde neu'r chwyth. Sgwylio bod yr sign yn oce, fi'n credu bod e. Na, so di bod ffordd na. Fi'n siarad â fe. Cofio nawr, fi'n mynd o'r... Aha, syth mewn i'r brwydyr. Pa Pokémon wyt ti'n licio? Rai cryf neu bryn? Llosgygi. Oes dim symudiadau gyda fe to, so oes dim pwynt ysgrifennu amser yna fe. Siwmai, sut mae Preben? Beth wyt ti'n meddwl, welys ti'r Ubisoft fel datgel announcements? Beth ti'n meddwl o hynny? Coltsin. Yeah, good. Oh, come on, mae Mew yn neud job da ar hyn o bryd. Ie, fi'n edrych ymlaen at Far Cry 6. Achos o'n i ddim di chwarae'r un diwetha, fi yn caru'r cyfres Far Cry. A plus, mae un o'r prif cymeriadau o Breaking Bad a Better Call Saul, sef y perchenog, fel un o'r mafia bosses yn y sioe yna, fel un o'r prif gymeriadau, so, bydd hwnna'n cool. Just angen dan yn fod yn taxi rhywun. Ti ddim yn gwybod eto. Fi cyffroes ddo. Ond 18 o Chwefror mae Far Cry 6 yn dod allan. Sorry, fi just yn danfon neges cyflym. Right. Sorry man. So, yeah, fi'n fan mawr o Far Cry. Rhaid fi dweud, hoff Far Cry o'r cyfres gan bellffordd yw Far Cry 4. Just caru fe. Sut mae'r cefndiroedd o'r Himalayas just yn anhygoel a mae'r stori just yn wych. Na, fan mawr.
sut mae pethau dy ti, Breben? Sut mae pethau'n mynd? Dal yn gweithio'n galed a cario ymlaen gyda popeth? Right. Shwmai Ciaran. Croeso i'r stream. Pikachu. Right, okay, oedd Ciaran, mae stori tu ôl i'r emoji Ciaran. Oedd e'n gofyn am beth yw'r thing enwog, y broga enwog yna? Rhywbeth, beth yw'r enw fe? O'n i'n trio Pepe, oedd e'n dweud Pepe emoji. So, o'n i'n chwilio trwy fel yr emojis oedd gyda fi, a dyna yr un fanna oedd yr unig un o'n i'n gallu ffeindio. So, nes i esbonio, sorry, dyna substitute Pepe am yn y stream Ciaran. Yeah. Oh, good. Yay. Cymerofal. So, beth sydd dyn ni fan hyn? Rare candy. Fi'n... hwnna jyst yn atgoffa fi. Ti'n cofio'r Missingo? Neu Missingo hack o'ch chi'n gallu neud? Oh my gosh. Pan dysgus i hwnna fel blentyn, o'n i fel, oh my god! O'ch chi'n gallu, basically, os chi ddim yn gyfarwydd gyda fe, chi'n gallu fel clonio un item, fel chweched item fi'n credu, yn eich inventory neu yn eich bag, a chi'n gallu... ti'n ymladd y cymeriad yma, Missingo, a mae fe'n rhoi fel cant o nhw i ti, sy'n cool, os ti'n hoffi wneud hacks. I just cael look though, achos mae rai o rein yn really wan. Brilliant. Daddy a fi'n credu bod y par safari'n anhygoel. Yeah. Ti di bod i'r par safari yn Ninas Fuchsia? Mae llwyth o Pokémon Pryn i ti ddal yno. Pwy sy'n mynd i'n mladd gyntaf? Edrych fel bod salwch môr ar y capten. Mae llawer yn cael salwch môr. Bonjour, Myrddin. Am surprise i weld ti yma. Myrddin, ges ti gwahoddiad go iawn? Sut mae'r Pokédex yn dod ymlaen? Dwi wedi dal 40 math yn barod. Mae pob math ym mhob man. Chwiliwch yn y glaswell hir. Yeah. Sean eisiau brwydro, dyna nemesis fi, Sean. Ba. Okay. Super potion. Yes. Right, Heddiw Gelyn, just rhag ofyn, a wedyn falle
na ddim yn digon gryf. Ond o leia... Ydy Pikachu... Ie, mae Pikachu angen help. Felly, let's make the super potion. Pikachu. Fi ddim quite yn siŵr beth sy'n digwydd gyda... Achos fel arfer fi'n ennill ar fel y llong, ond ydyn nhw'n... Oes na fel rhyw fath o ffordd o gwella eich Pokémon ar yr actual llong? Rhaid bod na, ar unrhyw cruise, mae yna wastad doctor o ryw fath. So... Pwy a oer? Fi ddim yn meindio achos mae'r Herin Gelyn... yn gweithio. Oh dear. Come on. Rhaid fi newid e, mae gormod o risg. Raticate. No. Wel, sgen I ddim cloddio no, dyna'r problem. Hwna'n eitha cryf. No, all. Dryswch. Gwyd pa mae'r sŵn yn dod lan. O na, dryswch wedi. Os dim... O, good. Mae tactegau fe yn hollol hirt achos pam fe'n trio redig I ffwrdd o frwydr. Silly Billy. Os dim mwy dda. Okay, amser swapio.
Sy'n dysgu pwniad mega. Be ni mynd i cael gwared o. Os o'n i di... Fi'n eitha hoffi nhw. Mali. Mae pwniad mega yn swnio lot well na Mali. Efo'n llosgol. Na. Ymgymeriad mawr fyna. Mae hwn yn ofnadwy. Llaw. Okay, so... Sorry, mae rhaid ymwneud am nhw, achos... un o'r rhoi cryfaf. A llyd swigod hefyd. A mae dŵr yn cryf yn erbyn tân, so... Yn werth... neud. Yay! Wff! O le rwy ti'n magu dy Pokémon di. Yay! Sean clywed fod meistr torri ar y llong, ond dim ond hen ddyn efo salwch môr oedd e. Ond mae torri yn defnyddiol iawn. Dyle ti fynd i weld e. Hwyl! Dyma fe. Mae'n bod yn sal. War! Dwi'n teimlo'n ofnadwy. Iorp. Salwch môr. Rybiodd myrddin cefn y capten. Rwb. Ww, diolch. Dwi'n teimlo'n lot well. Eisiau gweld techneg torri fi? Gallwn ni ddangos i ti os o'n i ddim mor sal. Dwi'n gwybod, gei di hwn. Dysga hyd y Pokémon a gallu di dorri unrhyw bryd. Myrddin, yay! Cwestiwn mawr, pwy fi'n mynd i ddefnyddio? O nawr. Pwy nawr? Pwy? Weedle. Falle Weedle. Achos fi eisiau cadw'r ddau arall. Defnyddio Weedle. Sef actually... Taflu tant. Torri. Credu, mae yna un lle fi ddim di mynd ar cwch yma. So, jyst eisiau gweld. Dwi wedi bod ffynnu fel yna. Ahoy, os gen ti salwch môr? So, Kieran, ti nôl... Faint o ddyddiau ti nôl yn ysgol nawr? Chwarchau dosbarth.
cer, Wydl. Lapio. O na, mae hwn yn mynd i... Casau. Rhain. O na, ddim eto. Right. Oh, come on. Oh, mae hwnna'n ofnadwy. Ugh. Tentacle really cael gorau ohonau ar hyn o bryd. O, mae hwnna'n oce. Risky iawn. Esgilistad llwyr. Yep. O, mae yna fwy. Fi eisiau trio curo pawb ar y llong. Ahoi, matey. Fansio jig bach? Sailor eisiau brwydro. Dim ond splash sydd... Sa'n defnyddio splashio. Miw, cyntaf fi'n farw. Llywygu. Eisiau hedyn gen yn just rhag ofyn. So leia mae'n gwella. Okay, Eileen. Okay, beth sy'n mynd i torri fe? Okay, go on. Pimp nawr, pimp. Pedwar. Un arall. Le oedd e'n cam bian, so ni wedi mynd gynta. Fi'n ennill yma, fi wedi redeg allan o super potions. Wait a minute. Oh, come on. Un arall. Ti'n ardderchog, diolch. Right, mae yna... na. Ysgrwbio'n waith anodd. Wrth, dwi'n sal. Dwi yma i drio cael awyr lan. O, fi wedi curo pawb. O, mae hwnna'n beth da. Felly, ni wedi mynd ar y top. Ni wedi bod fyny fyna. Ble arall sydd yn ni? Ydw i wedi bod lawr fan hyn? Ydw. Dwi'n cofio mynd trwy'r bins i gyd. Okay, sorry, falle na I just roi nhw'n agosach. A troi...
Fi'n gwybod. Pam mae hwn yn digwydd? Right. Dwi'n nhw'n well nawr? Fi wedi troi yr Elgato i lawr, felly dyle fe bod yn well. So dwi'n troi'r desktop audio right off. Dwi'n nhw'n well? OK, cool. Diolch am gael fi gwybod. Mae llawn hon yn un foethus i hyfforddwyr. Ym mhob porth mae partion i bobl sydd gyda gwahoddiad. Ie. Yeah. Fi wedi bod fan hyn? Fi jyst mynd row mewn cylchoedd, fi'n credu. Ie, fi wedi siarad gyda rhain ydw i. Ie, OK. Sorry, fi wedi drysu. Felly, syniad yw ffeindio rhywle fi ddim wedi bod to. So... Fi'n siŵr fi wedi bod fan hyn. Ie, dyma lle mae'r boi yna. Fi wedi cael y torri. Fi jyst angen gadael nawr. Fi wedi bod pob man. Yeah. Fan hyn. Fi wedi bod mewn fyna. Rhywbeth ochr yma falle, fi ddim wedi trio. Ie, fi wedi bod fyna. A dwi wedi bod ochr yma? Ond fi eisiau cael popeth. Max Potion. Fi ddim wedi bod i'r bit yma. Mae fy ffrind Machoke yn gryf iawn. Mae ganddo nerth i symud meini mawrion. OK. Na fi eisiau curo nhw gyd. Balchder y morwyr ar y lein. Plus... Byddai'n marw'n syth, anyway, unwaith mae holl... Ddim marw, ond bydd Pokémon fi... Byddai'n mynd syth i Pokémon Centre ta beth, so... Mae'n un ffordd o wneud e. Ond, mae dy fi Max Potion. Un munud. OK. Rhaid defnyddio Max Potion nawr. A defnyddio fe ar Pikachu, achos mae'n cryf yn erbyn... Môr. Dŵr. Sorry, fi methu siarad heddiw. Gary... Na, ddim Gary Sean, ti'n meddwl. Ciaran Sean. Sorry, Sean. Yeah. Mae fe'n eitha cryf, though. I feddwl bod fe'n cryf yn erbyn ei type fe. Right. Un arall. Come on. Yeah.
Diolch beth. O na. Mae'n mynd i bwrw fi, rifo fi nawr. Oes modd newid Pokémon? Oh, gosh. Oh. Oh na. Okay, ond ma' na un arall, felly... Right, oes na rhywbeth o'r eitemau gallai ddefnyddio? Na. Ddim really. So eisiau defnyddio rare candy, achos... Oh well, bydd ni'n mynd syth nôl i'r Pokémon Centre, Pokespot i ty beth. Sy'n mynd iawn. Gofod. Oh no. Dyma ni. Diwedd y hewl. Ar y llong, ty beth. Just gyda'n splasio gyda fe. Oh dear. Come on, te. Di effaith. Fy lladd fi. Mae'n o'n boenus. Right. Tybed os fi'n gallu mynd nôl. Okay. So mae Pokémon fi gyd nôl. Ond ydyn nhw dal yn gadael ti mynd nôl ar SSN. Yn tro ma fi'n defnyddio potion. Neu prynu potion achos wir angen e. Na, ddim gymaint o hynny. A dwi'n mynd i gwerthu nugget. A wedyn prynu mwy. I gael rai arian ar gyfer tro nesa hefyd, y Pokémon nesa. Oes na nawr, cwestiwn mawr. Ydy'r cwch wedi hwylio i ffwrdd? Achos os mae e... mae dal yn. Sorry, fi'n bod yn thing really eisiau just gorffen y gyd a curo pawb ar y cwch cyn safio fe. So fi di curo nhw... Na, fi ddim. Fi di curo un o nhw. Na ddim hwnna. Railin. Ie, yn union. Cant y cant. Wrth gwrs. Yeah. Just submit. Whoop. Whoa. Torri popeth. Na, mae'n iawn. Ddim gormod, ty beth.
Hedyn gelyn. Pob tro. A wedyn... Kieran. Diolch am y compliment fanna yn dweud am Donkey Kong Country. Ond na, mae hwnna'n oriau o fy mhlentyndod yn chwarae'r gêm, so i fi mae'r gweddill yn noddach achos mae'r muscle memory Donkey Kong Country 1 fel, beth yw'r gair, fel hardwired yn pen fi, ond mae'r ail un ddim, so fi'n credu fi'n neud playthrough o Donkey Kong Country 2 yn mynd i bod yn debyg i ti chwarae'r un cyntaf fi'n credu. Wel, o ran, faint mor anodd yw e. Okay. A fi'n, wel, gyda amser o'n i wedi dysgu lle mae popeth a sut i cael llawer o bywydau hefyd sy'n help nawr. Right, beth sy'n yna gynta? Bach yn agos. Hoffi pa mor fywiog wyt ti? Yep. Beth sy'n dyfu nesa? Yeah, beth fi'n mynd delay. Cyfarth fi beth yn defnyddio fe. Oh dear. Thought I'm risky iawn. Mae digonedd o rhain. Da fi. Yeah. Hefyd, byddwn ni yn dweud Kieran, mae chwarae... Fi'n gwybod mae efelychwyr wedi dod yn bell, ond mae chwarae gemau fel Donkey Kong Country a'r efelychwyr, mae tipyn bach o lag sy'n gallu digwydd, ddim pob tro, ond sy'n gallu digwydd, yn gallu neud yn anoddach. So, gwylio mas am hwnna, achos fi di chwarae'r gêm, trio gorffen y gêm yn defnyddio emulator ar PSP fi, a ni'n ffeindio fe lot yn anoddach. Felly, peidiwch â bod yn rhy galed ar dy hun. Falle taw yr efelychwr. Os tiod, mae split seconds na mor bwysig.
mewn gemau fel na. Mae gan forwyr Pokémon fyd. Ie, fi'n gwybod. Ie, syniad da. Dwi'n credu bydd ti yn gweld gwahaniaeth. Honest. Mae gallu bod y gwahaniaeth rhwng curo'r gêm a beidio. So, byddwn ni'n dweud... I fi, byddwn ni'n dweud bod e'n werth e. Rhyw serdi. Ah, oce. Oh, fi... Wel... Wel, o leia mae'n rhywbeth i edrych ymlaen at. Tiad? Oh, na! Be fi'n neud? Ah, gosh. Mae'n oce. Curo fe. Ti ddim yn drwg. Ti yn pere, beth yw hwnna? Fi eisiau gweld beth yw e. Saib. Peti cael plan methu. Fi jyst wedi bod yma. Na. Helo na, ffrind. Tyd am sgwrs. Mae fy Pokémon i gyd o'r môr. Beth? Gallwn ni defnyddio y rare candy yna i gael Pikachu nôl. Roed. Fi'n meddwl amdano fe. Ah, gosh. Fi ddim yn gwybod. Fi ddim wedi gwirio, ond fi jyst yn credu bydd e'n werth cael ei esblygu. Achos mae Gyarados, siarad. Pwy sydd ddim eisiau Gyarados? 20, oce. O, dwi ddim yn mor gwael o hynny. Fi jyst angen cofio defnyddio fe. Just cyn. Na. A hefyd, bydd e'n gallu bod fel defnyddio surf. Yes. Yay. Good. Ach, nes i adael i hwnnw fynd. Yep.
Ti'n cerdded y planc os ti'n colli a chan. Seila eisiau brwydro. Seila anfonodd cyhifanc. Cer cerbwan. So... symud i fe. So mae hwn yn diddorol. Yn dioddau o wenwyn a ti'n cael sap, so mae hwnna'n double whammy, fi'n hoffi hwnna. Oh, mae hwnna'n bron fel move yn ei hun, ydy e? Ddoi peth yna wedi cyfuno. Yay! Arg! Colli blentyn! Myrddin gan. Chwi. Right. O, dyna ni if fi'n mynd nawr. So... ni'n gallu gadael. Ni wedi curo pawb. Cant y cant, fel oedd Kieran yn dweud. A ni'n cael... Right. Hwyl fawr. Di ble nawr? Dyna'r cwestiwn. Credu yr ogof na. Yr ogof diglet. Yn gynta gwella Pokémon. A safio. Felly... O na, fi'n gallu curo yr... curo'r... y gym nes yna. Falle ddim... Dwi'n mynd i defnyddio'r Cerbwan. Sydd ddim actually gyda unrhyw symudiadau. Okay. Felly, yn y fersiynau ar ôl hyn, chi'n gallu just clicio arno fe a mae fe'n torri i ti, ond ddim ar un cyntaf. Felly, cawn ni weld beth mae fe'n cynnig. U-Champ, Surge as nickname. Right, fi'n... O, so fi angen Pokémon sy'n carreg. Yeah, fi'n gwybod. Mae'n ridiculous. Yes, dim pwynt. Ond... gobeithio bydd y tîm... bydd y rai eraill yn y tîm yn gallu cario'r adar a rai dŵr sydd y fi. Cerbwan. God. Rai, fel Mew. Mae Mew yn gryf. Felly... O, na. Gweld? Yeah. Good. Right, fi'n mynd i roi Cerbwan mas yna, just er mwyn lefelu fe fyny. A wedyn swapio'n syth.
Just, Chad. Come on, Gyarados. Come on. Na, fi ddim yn mynd i grindio unrhyw beth bant stream. Os fi'n grindio, bydd ef angen bod ar y sesiwn yma. Fi ddim yn twyllo. Na, bydd e'n ffain. Bydd e'n ffain. Yn hedfan edrych. Wel, fi ddim yn disgwyl i cael Gyarados stream yma, ond tiad. Whoa. Whoa, man. Right. Rocker. Alright, no pal. Syth I mew. Mae cloddio'n eitha cryf. Falle. Mae rhaid I fi bod yn disgybledig a gorffen mewn awr ddo achos mae'r profi'r gêm yna. Gweld wy! Ni'n bwrw ati gyda hwnna. Wy! Yn amlwg, fi eisiau Cerpwan yn erbyn Trydan. Be ti'n neud? Oh, God. Magnefin. Oh, damn. Right. Swapio nôl. Oh, fantastic. Oh yeah, a ti'n gwybod pam? Oedd hwnna fod fel pun yn Saesneg. Mae fe'n dice code. So, y reswm nes I roi dis. So mae fe'n... mae'r un fath o joke yn digwydd. Ond gallai just neud e gyd yn lowercase. Oh, sorry, ni'n stream Cymraeg. Indeed yma ni. Felly... Yeah. Fi'n gwybod beth. Diolch Ciaran am siarad I fe. Oh, sorry. Ni just yn... Just Pokémon yma. Roedd Lieutenant Surge yn llym iawn. Diolch am ddilyn. Indeed yma ni. Cool. Felly... Ti'n swapio yours o. Yeah. Ti'n methu curo cerddori Pokémon? Pam fe ti eisiau neud unrhyw beth arall am gwrando I hwn? Oof. Paralyze heal. Sydd angen fan hyn. Mae'n eitha gryf.
Ie, be ti'n meddwl te, Kieran, o'r gêm? Ti'n joio fe hyd yma, yn profi'r gêm yna? Fi'n gallu gweld mae'r type yna yn gallu bod yn eitha addictive o ran. A mae fel replayability fe'n eitha da gyda'r holl cymeriadau chi'n gallu cael. Mae Cerpon gyda tackle nawr. Wee. Stopio, ti'n ddo iawn. Okay, nawr yw'r puzzle y switches yma. Fi'n gallu... os byddwn i'n gallu curo Lieutenant Surge gêm yma, bydd hwnna'n wych. Diolch Kieran. Mae hwnna wedi bod yn lot o amser ar un prosiect, ond fi'n credu pam dwi'n gweld ar y Switch a ar Steam, bydd hwnna'n cyffroes iawn. A mae'n gêm mawr, so fe fel Destructivator, oedd e'n gêm, ond doedd e ddim yn gêm mawr o ran iaith. So, o'n i... fi'n edrych ymlaen at... so mae Sean wedi curo fe'n barod. Edrych ymlaen at cael e... Okay. Dyna'r un cynta. Right, okay. So ni angen ffeindio'r ail un. Okay. So beth bydde ti'n rhoi yn lle gad ni ffeindio allan? Darganfod. I suppose mae bach yn Wenglish. Thing yw, mae'n tricky yn dyw e, achos ti angen cael e, so mae pobl yn teimlo bod e'n gêm, a nid yn fel rhywbeth ar y newyddion. Ond na, bendant, fi eisiau clywed syniadau ti o ran beth ti'n meddwl dyle fe bod. Switch arall. Gad ni weld. Okay. Okay. Cool. Gad ni weld. Hoffi hwnna. Cool. Come on. Mae fi cofio ble mae nhw nawr. So mae un ar yr ochr fyna, bendant. Gad i ni weld. Fi'n cytuno gyda hwnna. Fi ddim yn precious o gwbl, so please, unrhyw beth. Okay, fi'n edrych ar y thing. Guide to Surge. So, 1, 2, 3. Fi ddim yn deall hwnna, Kieran. So only red cans can be the first can. Second can is pointed to by first can. Oh, right, okay. I trio hwnna then. Right, felly...
First can. So bit. Oh, okay. Dim byd yn ysbwriel yma. Ac os yw'r can hwnna yn switch wedyn mynd i'r chwith neu dde lan o hwnna. Fi'n siŵr mae un fi'n gwahanol i... So pa un gynta ddo? So ti dre, ac os yw'r checio'r cans mewn coch. So os yw'r can hwnna'n switch wedyn mynd i'r chwith neu dde neu lan o hwnna. Mae'n hollol random. Okay, so fi di cael yr un yn y cornel. So wedyn ti angen mynd lawr. Na. Mynd lawr un, just syth lawr. Ah, okay. Oh, god. Be ti'n neud yma? Ond fi'n credu dyna fe wedyn am... Fydde di ddim yn para'n hir mewn combat. Dwi'n sicr o hynny. Wnaeth y Pokémon trydannol fy achub yn ystod y rhyfel. Sapio nhw fy ngelynion a'u parlus nhw. Gwna fi'r un peth i ti. Yay! Right, fi'n gorffen ar ôl curo Lieutenant Surge. Dyna fe. O, Cerbwan. Drian ar Cerbwan. Right. Oh my, gyda paralysis though. Oh god. Heading Galen. Oh dear. Right, amser am potion. Right, un mas y ffordd. Sy'n dda. Pikachu, na. Fi eisiau Heddiw Gelyn. Come on, fi'n mynd i neud e. Ah, na. Come on. Un mwy. Di anfon Raichu. Na. Come on.
Bydd Mew yn cryf iawn. O na, bydd ein... O, fi ddim yn siŵr, actually. Bydd cloddio. Ni'n eitha da. Gad ni weld. Mae rhaid fi cofio hwnna. Sorry, fi jyst wedi dod nôl gyda hwnna. Mae rhaid i fi wneud newid yn yr Excel sheet fanna. Gad i ni weld. Yn lle... Gad i ni ffeindio allan. Gad i ni weld. Ie, mae'n lot well. Fi'n cytuno. Yn llwyr. Mae just weithiau chi'n gallu mynd tunnel vision. Dyna pam mae'n bwysig i gael pobl i profi gemau. Achos, mae just... Fi ddim really di mynd mewn i fe'n ddwy set o chwarae'r gêm drosodd a throsodd a checio popeth. So, dyma wythnos yma. Dyna ar wythnos i wneud hwnna i gyd. So, fi'n gwerthfawrogi unrhyw adborth o gwbl. Just danfon y neges a dweud yes! Yay! Whoa! The real deal, kid! Dyna ni gyda'r Thunder Badge. Thunder Badge yn codi cyflymder dy Pokémon. Hefyd, mae'n gadael i dy Pokémon hedfan unrhyw bryd. Ti'n wych geid i hwn. Thunderbolt. Just check os bwriad. Fy ni safio fe fanna. A na i dewis pwy... Actually, na i check pwy gallai defnyddio Thunderbolt. O! Pathorin 3 yn y fag. Ie, fi'n gwybod. Come on! Boll taran. Point yw, though... Ife Thunderbolt, Thunder Shock sydd â fi, Pikachu yn barod, ydy e mynd i dysgu hwnna ta beth? Achos rhan o fi meddwl, oes na pwynt roi ei Pikachu os mae... Pikachu, oce. Fi trio dysgu boll taran, methu dysgu mwy na 4 symudiad. Ond pa un yn lle? O na, fi jyst wedi gosgyd o'r... Oh well. Boll taran. There we go. Os fi newid meddwl... Na, mae'n ffain. Fi jyst safio fe eto. A dyna ni am heddiw. 10 awr! 10 awr yn Pokémon Coch yn barod. Fi 3 bathodyn. 20... Just cael look eto. Ie, 10 awr. Mae'n ffain. Right, diolch am wylio. A bydden ni nôl rhywbryd, siwr fod fori. Byd nhw'n nôl fori am un. So, diolch Ciaran, a pwy oedd person newydd wedi? Indeed, dy money. A Preben, am ymuno. A na i gweld chi cyn bo hir. Iawn, pob hwyl, joio gweddill y diwrnod. Ta-ra.